Nan thilrit a zaang lai. A sin na ṭhum ahcun, amah he um ahcun, na lam a tluang lai. Thinghna cawrte bang khin ziaza dawh he Bawipa sin lungdaih hnangamnak ngei cang u sih. Na caan na hmang ṭha maw hawidawt, minmei bang a zaam menmi hi leicung kan nunnak. Thinghna lo cawrte bang khin ziaza dawh he Bawipa sin lungdai hnangamnak ngei cang u sih. Na caan na hmang ṭha maw hawidawt, minmei bang a zaam menmi hi leicung kan nunnak cu. Caan sau a rau lai lo, kan nun a dih zau lai, ngaihchih caan a luan lai. Ni le thla an liam chin, Bawipa kan dawtnak na hmu fiang cang maw? Kum hlun liam riangmang lo, tlai awk na ṭha ṭung lo, kan nun hlun ziaza he. Ngaihchiatnak vialte kha liampi dih cang ko law, lungthin thar ngei u sih. Thinghna lo cawrte bang khin ziaza dawh he Bawipa sin lungdai hnangamnak ngei cang u sih. Na caan na hmang ṭha maw hawidawt, minmei bang a zaam menmi hi leicung kan nunnak. Thinghna lo cawrte bang khin ziaza dawh he Bawipa sin lungdai hnangamnak ngei cang u sih. Na caan na hmang ṭha maw hawidawt, minmei bang a zaam menmi hi leicung kan nunnak cu. Na caan na hmang ṭha maw hawidawt, minmei bang a zaam menmi hi leicung kan nunnak cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kum caan ah hin thong hnih le kum 15 kan phan hna i Pathian dawtnak, Pathian lamhruainak chung kan phak a si hna i nihin caan ah hin kan Khrihfabu nih kan lungthin a kan hruaitu siseh ti ka duhmi cu Baibal ca kan Pathian in vawlei mi vialte hna keimah lei ah kan i khamnak keimah lawng Pathian ka si timi hi Pathian cu kan nunnak chungah kan lungthin kan sawm kan duh hna. Mirang Bible nih cun ti tiah cun look unto me and be saved. All the end of the earth, for I am God and there is none less. None else. Look unto me, keimah kha ka rak zoh hna. Hi cang ah hin kum thar kan phan hna i nai kan chim kan chim bantukin chia hna kan leng chung hna maw phan hna kan ngei. Kum thar chungah hin cun kan nunnak i ṭhatnak in khat cu thluachuahnak in um hna usih kan duh cio. Hoi ah mah kan sak bantukin thluachuah kan pe ti Pathian sinah hla kan sak i kan lungthin cio a si. Cu vialte thluachuahnak kan timi kan kawl vialte hi kan aa thawk ahcun Pathian dawtnak ruangah aa thawk tikah chim a si kan rak i hna usih. Maw Pathian a liannganmi kan biakmi Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Na fale vialte nih Bawipa le Pathian hi vawlei cung kan nunnak chungah nangmah kan in zoh i kan in hmuh khawhnak hnga ding caah lam kan hruai ṭhan cu law. Kan. Khrihfabu zong hi WACCC hi maw Pathian kum hi le kum lei nga chung kan kai tikah nihin ni thawk in kan nunnak zeizong vialte ah Bawipa nangmah aan zoh i khamhnak a hmumi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding ca lam kan hruai hram. Philh lonak ding ca Pathian upatnak ding ca January hi tiah min kha an peknak a si tikah tuanbia phun ah kan theihmi kha a um. Hidah kan chim duh ti ahcun January thla kan phak tikah hin thong hi le kum ding nga chungah kan phan i a nikhatnak ni January nikhat ni kan phak tikah hin a luan cia a simi kan nunnak vialte zong kha kan cuanh caan a si. Cun hmailei kan va hmuh ti hnga lo dingmi thaizing nih dah kan tuah te lai kan phak te lai timi kan i hngalh lomi caan chung kan kal lai ding zong khi kha vialte zong kha hei cuanh ṭhiam a si. Mirang nih cun past, present, future tiah an ti. A luan cia, na si a chen e atu hmailei tiah an chim tawn. Cu bantuk cun minung kan nunnak chung zong ah hin kan nunnak chungah a luan cia kan nunnak hei cuan tha cio hna hmu sih. A luan cia na nunnak vialte thong le kum hlei kan nunnak kha pumpak in kan cuan ṭhan hna tikah ningzahnak, mualphonak, thangchiatnak, lungkuainak, mithi tlaknak, ngaihchiatnak ti bantuk chungah um tampi kan um hna. Cun kanmah kan nunnak kan sining kan i zoh ṭhan tikah minung hi thazaang laknak tampi kan hmu tuk lo hna lai. Atu le si kan chin kan i zoh tik hna a si zongah hi kan nunning cu a si. Hmailei kan va zoh ṭhan kan ti ti zongah hin hmailei timi kan ca a fiangmi a si lo. Ning caan ah pakhatnak ah kan thinlung chungah sawm kan duhmi hna cu zeidah a si tiah cun a luancia kha na nunnak kha na zoh a si ahcun na ca thazaang lo men lai. Hmailei thaizing na nunnak kha na zoh a si zongah na hmu ko na fiang lo men lai. Sihmanhsehlaw kan nunnak fiannak kan pe khawh cu hodah a si tiah cun Bawi Jesuh Khrih zoh a si kan chim. Pathian kha zoh. Cuka cun khamhnak cun thil caan ah chim ka duhmi a si. Kan Khrihfabu nih hin a luan cia zei bantuk in dah kan kal? Thong le kum 14 kan phan. Buainak, pakhat le pakhat i entlainak, pakhat le pakhat cungah thil kan tuahmi zeitluk dah a hmaan a chiat ti a hmaan ti Pathian a si. Kan tuahmi thil zeizong vialte kha Pathian mah kan kawl zeidah kan zoh tin kha zoh ti tuah hna si kha sawm kan duh hna. Kan kaltak cangmi ti kan ten cangmi ti kha zeitik hmanh ah kan ten ṭhan kho ti lai lo. Sihmanhsehlaw kan tuahmi thil zong vialte hna cungin kan cawn dingmi thil cu a um rih. Kha vialte thil kha kan remh khawh ti lo zongah kan nunnak a thar in a kan remh ṭhan khawtu cu zeidah a si ti cun Bawi Jesuh Khrih kha. Pathian kha zoh. Cuka cun khamhnak um ko te in cun a chim timi cu a si. Kan Lai Baibal nih cun vawlei mi vialte hna keimah i mer keimah lei ah i mer u tiah ti. Pathian sinah i mer timi le Pathian zoh timi aa khat ko tiah ka zumh. Kan hnulei in kaa mer tak lo ahcun zeitik hmanh ah ka hmu khawh lo ti cu a fiang. Sinain kaa mer ko bu zong in ka zoh lo ahcun ka hmu lo ti cu thil sining a si tiah ka ruah. Thong le kum 14 ah kan Khrihfabu ah ngaihchiatnak a fak tukmi ṭhennak kan tong mi zong kha kan theih dihmi cu a si. Ṭhennak kan ton tikah ṭhencheunak zei ruang dah a chuah ti kha kan cuanh ṭhan a si ahcun kan kawlmi thil le kan zohmi thil kha zeidah a si ti kha kan hngalh cio hna lai tiah ka zumh. Kan i ṭhen dih cangka in pastor te hruainak in zeidah kan tuah te cun Bawipa sinah kir cang u sih tiah kan ti. Zei ruang ah dah Bawipa sinah kir cang u sih tiah kan ti kha ni cang ah chim ṭhan ka duhmi cu a si. Kan nunnak hi Lai miphun kan sinak chungah kir ṭhan u sih kan ti si zongah kan nunnak hi ruahchannak Kawlram zong hi hlan lio ah independent kan hmu cu chungah cun kan kir ṭhan lai tiah kan timi chung zongah khin va kir ṭhan sal cu chung zong ruahchannak um tuk lo ka chim. Hi vawlei cung kan nunnak zong hi ṭha deuh seh tiah hopoh nih a duhmi le a tuah aa zuammi lawng te kan si. Minung fimnak thiamnak a sang tuk. Tuchan ah nu le pa fa ngei kho lomi hna zong nih an chung i ummi ci kha an phonh i A pawi khotu nu paw chungah an chia fa ngeihnak caan kha kan phan. Cucu Thailand ah sibawi tampi nih an tuahmi million billion dollar in tangka tampi hmuhnak ah an sermi thil ah a cang. Kanmah nih fa kan ngeih khawh lo zongah ci kha la midang paw chungah chiah khawh a si. Cucu mi fa kha an hrinpiak hna, an fale kha an pek hna, a pawi lawng an pawi an tar. Cuti bantukin minung fimthiamnak timi a sang tuk hringhran. Minung fimthiamnak zeitluk men in sang hmanh sehlaw a donghnak i a phi cu zei dah si ti cu minung hi kanmah le kanmah kan i khamh kho lo. Kanmah le kanmah kan nunnak hi kan i khamh kho lo ti a donghnak a phi cu a si. Cun ni caan ah Thong hi le kum 15 chung kan phak tikah kan Khrihfabu nih kan kawlmi, kan zohmi hi vawlei rumnak, vawlei lianngannak, thilri chawva, fimnak thiamnak, degree sannak kha kan kawl a si ahcun kan hmuhmi daihnak cu vawlei nih a chuahpi sawmi men lawng a si lai i a donghnak ahcun zeidah kan phak ti lai ti cun kan nunnak hi hi tiang lawng a si lo hi dong kaw timi sual i ngaihchihnak chungah ngaihchihnak caan chungah kan phak sual lai ti hi chim ka duhmi cu a si. Minung tampi nih Pathian cu kan kawl. Kan ka in kan kawl. Pathian kan zoh kan ti nain kan hmuh tawn lo cu kan rak kawlmi cu kan caah a si. Pathian kan lungthin tak tein na kawl ko a si cun cuka cun Pathian khamhnak hmu ko te kan chim ka duhmi cu a si. Moses nih Darhul ramcar ah a tar lio caan ah khan zeidah a cang tiah cun a hruaimi mi zapi nih khan Moses sinah an zai hnawh. Zei ruangah na kan chuahpi? Hika hin din awk ti um lo, ei awk ti um lo. Na kan pekmi rawl hi a phih bak in kan phih, a sim in a kan sim cang tiah an ti. Cui a pekmi hna rawl cu a si cun nifatin te an nunnak ah mana vancung in Pathian nih a thlak piakmi hna rawl ei kha a sim bak in an si. Cu tikah an zai hnawh i kha tikah Baibal ca chungah zeidah kan hmu ti ahcun Pathian nih meirul te meirul kha a thlah piak hna ee. An hruaitu a simi Moses cungah an zai hnawh. An zai hnawhmi a ruang zei a si ti cun na kan pekmi rawl hi a si ding kan si cang tiah ka chim cang kha. A pekmi hna rawl cu zei a si ti cun nifatin te an nunnak ah nifatin te van in mana Pathian nih thlak piakmi hna ork le cu bochan kha a simi hna cu a si. Phundang zeidah kan chim khawh ti ahcun Nifatinte kan nunnak ah Pathian nih a kan pek te ko lai tiah Pathian ruahchannak ngei i Pathian sinah zumh ngamnak he nunnak ngei kha a chimmi miphun a si ti kha kan hmuh khawh. Cucaah cun an nunnak chungah Pathian nih rul a thla rul nih kan cuk ngai minung tampi an thi ee tiah a ti. Hika cukmi a cutu rul hi meirul tiah an ti i amah a khala hi mei bantukin a sen caah a si lo. A cuk tik na a sei kha a pin tuk i a kangh in a kangh hna, a phak tuk hringhran, an ti a hal tuk nak, a tem innak kha makhat ruang khan meirul tiah Baibal nih a tinak kha si tiah an ti. Hidah ka chim duh tiah cun minung tampi kan nunnak hi Pathian nih nifatin te kan nunnak ah a zatawk tein thluachuahnak a kan pek lengmang ko. Pathian nih a kan pekmi thluachuahnak hi nifatin te cu kan nunnak ah thi lo tein amah kan i pehtlaih khawhnak hnga ding a kan pekmi thil hi aa bochan lengmang ding kan si. Natein cu cu a kan simh tawn i Pathian kha bochan loin van in a tlami rawl kha si loin vawlei in a chuakmi rawl tu kha kan ṭuan deuh tawn tikah hin cu nih cun kan nunnak ah kanghnak rul sivai bantukin kan nunnak a kan kangh i halnak ṭamhalnak timi nuamh lonak timi kan nunnak hi a khah tawnnak si tikah chim ka duhmi cu a si. Cutin caan ah kan Khrihfabu nih kan awrhmi thil hi kanmah tein kan tuah lei vawlei in a chuakmi thil rawl hi lawnglawng pawh hna hlah usih. Van in Pathian nih a kan thlakpiak te lai timi zumhnak chungah kan kal in sawm ṭhan a duhmi hna cu a si. Khrihfa labu chung zeidah kan hmuh? Count your blessing, ṭha chin rel tuah. Pathian nih zeitluk an dawt kha ṭha chin na rel na hmuh lai tiah. Kan nunnak chungah kan tonmi thil zong vialte hna hi Pathian nih a kan dawt zeitluk dah a si timi kha kan hmuh khawhnak hnga ding caah kan kan thiam ding caah sawm kan duhmi hna cu a si. Kan tonmi thil, na nunnak thil nang le nangmah na sining i zoh hmanh na lung a dong lai. Na nunnak kha i zoh hmanh, ka nunnak kha i zoh hmanh hna usih. Zeidah kan si timi kha kan si cu lungdongnak a si. Nangmah le nangmah naa zoh ahcun Pathian nak lawng te na that lai. Na duhmi rian zong kha nangmah na thiamnak na zoh si cun zeitik hmanh ah na lai lo. Naa tinhmi thil zong kha nangmah na thil ti khawh thil ti khawhnak na zoh a si ahcun na hmu khawh lai lo. Kan Khrihfabu nih siseh tiah saduh kan thahmi thil zong kha kanmah kan ṭhawnnak le kan lungrualnak kan ti khawhnak tiang lawng kan zoh si cun kan phan kho lai lo kan chim duhmi cu a si. Kan duhmi thil kan phak khawh nakhnga ding caah cun Bawipa kha zoh hna usih sual kha ding Pathian kha zoh hna usih. Pathian kha na zoh a si ahcun cuka cun ruahchannak ti kha chim a si. Israel miphun hna nih Moses nih dar rul a tar tikah dar rul kha zei ruang a tar a si ti cun rul nih a cuk hna i zapi nih Moses sinah va chim ṭhanmi cu rul nih a kan cuk dih cang i Pathian sinah thla cam tuah cu lo cun kan thi dih cang lai Pathian sinah thla cam tik Pathian nih zeidah a chim rul tuah law tung a ta ka kha a zohmi paoh nih damnak an hmu lai tiah a ti. Kha dal rul kha a zohmi paoh nih khamnak an hmu lai tiah a ti. Kha tikah rul nih a cuk hna a zohmi a zoh lomi paoh kha cu an thi tiah a ti. Sinain kha dal rul kha a zohmi hna cun damnak nunnak kha an hmu men tiah Cathiang chungah kan hmuh. Cu bantukin cun ni caan ah hin kan caah Bawi Jesuh Khrih zong hi vailam a tar a si cang i cu Bawipa cu zoh ve tuah te khan in sual ṭhan kan duhmi a si. Cu Bawipa cu zoh ve tuah ti sual ṭhan kan duhmi a si. Kan philh lo dingah kan thinlung ah chim ṭhan ka duhmi zeidah a si ti cun Moses nih a tarmi dar rul ah khan damnak a um lo. Dar rul ah damnak um lo. Kha chungah ṭhawnnak, Pathian ṭhawnnak langhtertu thil pakhat lawnglawng a si. I cu bantukin cun ni caan zongah Pathian thawngṭha bia na theih tikah hin na theihmi chungah si loin cuka pin lei ah hin Pathian auhnak aw rak a si. Pathian nih a ka dawtnak aw a si tiah na zoh khawh na zumh khawh a si cun cuka chungah cun khamnak timi um ko kan si. Laimi tampi hna cu acu evangelist theng nih phung a chim tikah kha pastor theng nih phung a chim tikah pianthar aa timmi tampi kan um hna. Sihmanhsehlaw ni caan ah a thar in chim ṭhan ka duhmi zei a si tiah cun khamhnak timi a darul ah si lo amah Pathian bia a si. Hi darul hi Pathian dawtnak aw ka si ko a ka dawtnak a si ko tiah na zoh i na zumh khawh a si ahcun cuka chungah cun khamhnak um ko ti kha chim ka duhmi cu a si. Minung tampi nih an chim tawnmi cu keimah thawng in khamhnak a hmumi cu vialte cu an si cang tiah an ti tawn. Cucu aa palh ngai ko tiah ka ruah. Kanmah thawng in zeitik hmanh ah Pathian dawtnak thei kho lai. Rian a ṭuan taktak le khamhnak a pe kho taktak cu Pathian a si ti kan philh lo ding ah chim ṭhan ka duhmi cu a si. Kanmah thawng in keimah nih ka tuah ruangah khamhnak an hmu ti lungput kan ngei cu kan palhmi a si. Cun kan Khrihfabu zong nih kanmah thawng in hin zong vialte a si kho lai tiah kan ruah cun cu kan palh. Pathian ṭhawnnak kha kan i bochan i Pathian dawtnak kha kan hmuh khawh ding ah ni caan ah hin sawm kan duhmi hna a si. Pathian kha zoh hna usih. Pathian kan zoh a si ahcun cuka chungah cun khamhnak kan chim kho. Kanmah le kanmah kan i zoh a si cun kan nunnak kha lungdonghnak kan khat lai. Nangmah na zoh a si cun na nunnak kha lungdonghnak na khat lai. Sihmanhsehlaw kan nunnak hi Pathian kan zoh a si ahcun Pathian kha kan hmuh khawh a si ahcun aw hi dawkaw Pathian dawtnak a si tiah kan hmuh khawh a si cun cuka chungah cun khamhnak kha um tikah chim ka duhmi cu a si. Pahnihnak ah Saul a nunnak tuanbia in chim ta ka duh. Saul siangpahrang hi Pathian nih a thimmi Israel hna siangpahrang lakah hmasa bik siangpahrang a si. A pumrua a ṭha. Amah Pathian bak nih a thimmi siangpahrang a si. Sihmanhsehlaw nikhat cu zeidah cang ti ahcun Samuel he i tong ding an si. Gilgal ah an i tong lai. Ni sarih hnu ah kan i tong lai ti tikah ral do ding an si. Kha tikah ral do hlan ah raithawinak tuah a hau. Samuel kha a ni sarih a tlin ni ah khan a phan lo, tlawmpal te a hnu deuh tiang ti. Kha tikah Saul nih a hngak kho ti lo. A hngak kho ti lo i Pathian raithawinak timi khaan chung khan amah kha lut i amah nih khan raithawinak kha a rak tuah. Tikah tlawmpal ah Samuel cu phan Samuel nih zeidah na tuah? Bawipa nih a ka fial ning tein ka tuah tiah a ti. A timi cu ka ralkap vialte hi an i zukphiak dih cang i minung tlawmte lawng an tang cang i mati a ching ka sui lengmang a si ahcun ralkap ngei lo in ka um lai caah hin tuah lawng a that lo caah ka tuah a ti. Ka tikah a cungah Pathian a lungtling ti lo, a ngaih a chia tuk timi kha kan hmuh. Ka tikah Samuel sinah Pathian nih a chimmi cu Saul hi a cungah siangpahrang ka thim cu kaa ngaichih tuk tiah a ti. Kha ni thawk in khan Pathian thlarau nih a kal ta. A pahnihnak a palhnak zei a si hoi ti ahcun raldohnak an kal tikah siangpahrang le nan tlaihmi vialte nan tlaihmi vialte nak ah na thah dih hna lai tiah a ti. An siangpahrang pa kha that lo. Cun saṭil thauthau, caw thauthau, tuu thauthau hna kha a rak i tlunpi hna. Samuel a rak phak tikah Pathian nih a fialmi cu na tuah maw ti si na chim bangin Pathian nih a ka fialmi mission kha na chim ning tein ka tuah dih tiah a ti. Kha tikah saram hna kha an awn tiah a ti. Minung nih cun kan dih khawh natein saram nih khan an dih khawh lo. A dih khawh lonak a palhnak kha an langhter. Kha tikah Samuel kha a cungah lungtling ti lo. Cu tikah Saul nih a tuahmi zeidah a si ti cun amah le amah kha thiam aa cang. A cheni nih a ka pek caah tuah lo awk a ṭhat lo caah ka tuah cu tiah aa ti. Phundang kan chim a si ahcun a sual khawhnak hnga ding caah a lam aa sial khawh. A sual a ralṭhatnak hnga ding caah Baibal ca Pathian bia ka ngai tiah aa ti khawhmi lungthin a si. Saul kha Pathian nih a thimmi siangpahrang a si ko. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau nih a kaltak i Pathian nih a cung i aa ngaihchih i a kaltaknak cu zei ruangah a si ti cun Pathian kha hmasa a chia loin amah kha hmaiah a kal caah a si. Kan Khrihfabu zong hi kan tuahmi thil hi a chem a kan pek ruangah kan ti Pathian duhnak si loin kanmah duhnak nih a hruaimi Khrihfabu kan si a si cun Pathian nih a kan kaltak te lai ti chim. Saul nih a tuahmi thil kha raldo lio caan cu a hmaanmi thil a si ko lai. A ralkap a thongthong ummi hna nih an tliktak an tliktak thluahmah hnu tikah raithawinak kha tuah zokzok i an tliktak dih hlan ah raldo kha a hmaanmi a si. Sinain Pathian duhnak a si lo caah Pathian nih a kaltak. Ka minung hna an tlawm tuk sual lai tiah a ruah natein cu ka minung an tlawm tuk sual lai, kan um ti sual lai lo a phan caah a tuahmi thil kha amah le mah caah cun a hmaan ngai lo natein Pathian duhnak a si maw tiah a rak hmuh khawh lomi thil nih khan Pathian nih kaltakmi siangpahrang sinah a si ti kha chim duhmi a si. Cun in caan ah Laimi kan zapi te kan nunnak kan thinlung chungah hin Lai miphun hi Pathian a hngalmi, Pathian a dawmi, Pathian aa tlaihmi miphun kan si timi hi kan ruah tawn. Sihmanhsehlaw kan i tlaihmi le kan kawlmi Pathian hi kanmah nih duhning in kan kawlmi Pathian maw a si maw, amah Pathian a duhning in a kan sermi miphun dah kan si ti kan ruah ding ngai. Mino kheuh lio ah ka chimmi pakhat te chim ta ka um zei a si ti cu. Tu a tlaumi pakhat kha Bawi Jesuh Khrih nih a kawl. A ngeitu nih a kawl. 99 kha an um ko. Tingchia nih kan tuak a si ahcun 99 ahcun 99 kha vote a ngei deuhmi an si. Pakhat cu zeihmanh a si lo. Sihmanhsehlaw a ngeitu nih kawlmi a va sinak le Pathian nih kawlmi a va sinak cu zeidah si ti cun Pathian a thinlung chungah a si. A tlawm a tam ah khan a biapi mi a si lo. Pathian duhnak kha zeidah a si ti kha a biapi deuhmi si ti kha chim. Cun ni chan ni thawk in kan Khrihfabu i hmailei kan kal hnga dingmi kan thong ni le kum hlei nga siseh hmailei kan va kal hnga dingmi chungah hin Pathian a kawlmi Pathian a zohmi si cang hna seh sawm. Pathian kan zoh kan hmuh lo cu kan kawlmi thil aa dan caah a si. Sianginn kai lio ka theihmi cu minu pakhat nih a kut dong khol a thlau i inn chungah a kawl lengmang i a hmu lo, a mui tuk i inn leng a ceu deuh ca te inn leng ah a kawl. Sianginn kai lo ca kan cawnmi si cu ka philh kho lo. Cu bantukin cun ni caan ah a simi minung tampi, Khrihfa tampi kan um rua tiah ka ruah. Kan tlaunak hmun hi zeidah a si tiah kan ruat. Inn chungah kan tlau cu inn chungah kan kawl ding a si. Inn leng ah a ceu lo iPad tiah kan kawl kha a hmaan a si lo. Vawleicung minung vialte kan tlaunak tak hi zeidah a si ti cun amah Pathian kan hmuh khawh lo hi a si ti chim ka duhmi cu. Pathian sinah email ta loin amah Pathian kha zoh ta loin zeitik hmanh ah na nunnak hnangamnak na hmu khawh lo ti kha chim duhmi cu a si. Ni ah thawngthang kan relmi ah khan Pathian sin a rami daihnak minung hngalhnak a lonh kho tiah a ti. Pathian sin a rami cu minung nih kan tuaktan khawhmi, kan sersiam khawhmi, kan hngalhnak nih a va phak khawhmi, a va lonhtu daihnak kha a si. Vawlei nih a chuahpimi thil kha a si lo ti ka chim ka duhmi cu a si. Israel miphun hna dalrul nih cuk an si, mei meirul nih a cuknak hna zeidah a si ti cun Pathian sinah an phunzainak le Pathian an zumh lonak a si. Sihmanhsehlaw Moses nih a chimmi hna darun an zoh tikah damnak an hmu i hihi Pathian dawkaw a si, Pathian nih zoh u a ti, hi bia hi Pathian bia dawkaw a si tiah an hmuh khawh tikah damnak an hmu. Nunnak an hmu. A zoh lomi hna cu an thi cuahmah ko. Cu bantukin ni caan zongah hin pastor te si usih, phungchimtu nih si hna seh, a kan chimmi bia hi hihi Pathian a ka umnak ko dawkaw a si tiah na hmuh khawh a si ahcun cuka chungah cun hnangamnak na hmuh ko lai ka chim ko Cuka chungah cun lunglawmhnak um ko, Bawipa Pathian ka zoh hna usih. Cuka khamnak um ko tikah in caan ah sawm le chim ka duhmi a si. Pathian nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Bawipa tein lunglawmhnak kan chim ta thung lai. Zungzal i lawm u, zungzal in thla cam u, tiah ti khan Pathian sinah lawmhnak tein Bawipa chim cang ka duh. Kum thong ni le kum 12 ah hin vawleicung kip nih kan ngaihchiatpi hna le kan khuaruah har ngaimi cu Malaysia Airline kong hi a si. Nan theih bantukin March thla in weekend a tla. Cun a hun i peh ṭhan September ma si, tunai te nizan ti ni ah si tikah hin an ngaihchiatnak an mi philh pah cang hrawnghrang ah a thar hi bantukin Air Asia kha a hun tlak ṭhan tikah hin khuaci an mui. Hi lio caan ah hin chim ka duhmi cu kannih WCCC Pathian nih a kan dawt tuk i ngaihchiatnak phun zakip, ningṭihnak, phannak a phun zakip chungin Bawipa nih amah nih a kan umpi lam a kan hruai i kum dongh lei ah lunglawmhnak pakhat hnu pakhat a kan pek ṭhan caah kan i lawm tuk. Amah Bawipa cungah lung i lawm tuk, nannih zong i lawm ve, i lawm ve law Bawipa sinah thla cam ve law ti zong kha thar in chim ka duh. Pathian nih lunglawm tein kum thong kan kum 15 a kan lutter ca Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun vanlawng hi a tlami hi luat timi hi a um i lung kho rua lo. Atu zong kha ruak pahnih an charmi kha pakhat kha cu a tet ke angki zong kha aa hruk manh dawh si. Hi hi lio caan ah chim ka hung duhmi cu ka hin pumuk zong hi kan Chin miphun pa pakhat kan ngeihmi kan Khrihfabu ah ani zong Christmas zanlei khan Chiang Mai ah ramkhelnak he aa pehtlai in meeting a nei i cu a kan kaltak i dam tein kan sinah rak phan i kum thar kan sinah hi bantukin Pathian hun thangṭhat ti khawh ca zong hin Pathian cungah kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Indonesia, Singapore lei cu an chungkhar donnak airport ah le thawh ti hna nan hmuh ko hna kha sihmanhsehlaw an chungkhar an phanh ti lo tik zeitluk in an ngaihchiat kan nih kan pum dam tein a phanhtertu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Cun atu Shanghai ah khan nan theih ko lai, kum thar an tuahnak ah minung 32 an thi, 42 atu kha fak ngai in an i khawng. Kannih hika WCCC kan dihlak tein him tein a kan umtertu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. I lawm tuk hringhran. Hi ṭha te mufrual zong kan sinah Bawipa nih dam tein an phanter hna. Helen zong music zarkhat chung a cawng kho kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Cun a rauh hlan te zongah kan lei ah nan rak i ṭhialnak ah ding kha thla kan cam lai. Zong kha chim ka van duh. Ni lawm tuk hringhran. Cun Sia Cung cung zong kan i lawm tuk. Zaangfahnak tein hun kan dirh piak ta kong man chikkhat tein kan kut pek piak hna. Lunglawmhnak a tampi chungin Bawipa nih thluachuah a kan pekmi chungin te chim lo khawh lomi cu camp kan um lio ti hla music le a cawnpiak mi hna a ṭhat ning le kan fale lawmh ning hi khuaruahhar si zarhpani ah nin tiah pah te ko hna tiah ka zum. Kan lawm tuk. Music lei lawng si lo, lungthin put lei siseh, Pathian lei siseh, a phunphun cawnpiak hna caah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko seh. Atu cu donghnak lei ah kan hun phan cang i thla number 454 si loin 457, thla number 457 kha kan hun sa te lai i dongh tikah Pi Sui Tha Cin nih eidin ca he dongh tiang dam tein dawm tein kan kan thangṭhat tuk caah donghnak thawngṭha donghnak thla kan cawnpiak lai. Cun Amen.